nkubwira nti ubundi wigeze umva ibiganiro wa mugabuye none uyu munsi inyuma y'igihe mwabagabo mwe reka nongere kandi ngaruke kugira ngo twige amabanga agira kuri 6 umugore ashobora gukoresha kugira ngo ndetse agufatirane wongere kandi unakora ivyo agomba pe babigenza bate bihereye hehe buryo umugore ashobora gukora ivyo ashaka akabigukoresha ko ndetse igatuma we nk'umugabo ukora ivyo umugore ashaka ukambara nk'igipupeto bigenda bite cyangwa se abakobwa nakaganiro k'iminota mikerega mwabantu mwe tudatinze reka tumenye babigenza bati irihe teka mutwe bakoresha niyihe mitwe batekinika abagabo ku buryo abagabo bisanga ari bisenzegere bagwana nkabo muri kubona batazi n'ibyo barimo bigenda biterera ico bita manipulation cyangwa se gukoresha umuntu kugira ngo umuntu agere ku nyungu ziwiwe abagore bagira ku nyungu zabo gute cyangwa se abakobwa mu gukoresha abahungu ubundi umugabo ubusanzwe arakora umugore agakoresha niyo gahunda dushinge ndetse mu myumvire ndetse no mu mitekerereze bigenda bite noneho kandi nutaba uzi imitwe abagore bateho kugira ngo babashe kugira kuvyo bagomba biciye ku bagabo ubu ufise ikibazo tu uzokomeza ukinwe paka nico gene dushire hanze amabanga 6 y'umwijima cyangwa se uburyo 6 bw'umwijima abagore bakoresha cyangwa se abakobwa bakoresha kugira ngo mwabigabo muri kunyumva byijunja n'ijambo mukoreshwe uburyo mutazi karangira kandi mufatiranywe ugasanga muri ko murakora ku nyungu z'abakobwa batanabakunda ahubwo batanafise umugambi wo kurongorwa namwe ariko ugasanga muri ko murakoreshwa mutabizi babigenza baterera katubikurikirane ikintu cyambere nubona umukobwa yirizariza ukamufatira mu canyine ukabona amosozi nga yaramanutse kuyitama uyu rero uzi umugendere kuri ayo bayita amosozi ya fake arakoze icaha nabo razi ko ari icaha sakana gato katazi gutandukanya ikibi ni ciza oya aba ari umuntu mukuru uri mu bigiro bimwe uramusumba myinshi ni nk'ibiri cyangwa umwe magaba agakora icaha yamara ugikora wamufatana igihanga ubwo nyine atari amajambo abiri uravuga ukabona amosozi aramanutse iyo rero uzumuyitondere abagore burya ngo bafise ubuhanga bwo gukoresha ico bita mood swings kwa kundi umuntu nyine azi gukoresha amarangamutima yiwe n'ibishobisho byiwe ugasanga muri ko muratwenga muga mu kanya gato gusa haba akantu gato ugahita ubona amosozi avuye muri mudi yo gutwenga yinjiye muri mudi yo kurira abagore ngivyo babizi kubi nabahinga kuri vyo ushobora gufatira umukobwa mu ca wenda ni umukunzi wawe ugasanga ari gusambana n'uwundi muhungu wabafatana igihango atani jambo nari muravuga ukabona umukobwa ubwo nyine atanguye kurira ayo mosozi burya bayita mosozi y'ingona ntuze uyiteho habe namba burya ngo abakobwa ni abahinga cyane mu kubesha kuko biyumva ashobora kukwereka ko anezerewe kandi ababaye akakwereka ko babaye kandi anezerewe ibyo ngo nabahinga muri byo bashobora kugira ko bababaye byanahumira kumira ari bakanarira ariko kugira ngo ndetse bitume wiyumva nabumva nka umengo nyene bari kwicuza ivyaha niki atari ukubi ukimera kuvuga icyo badakunze cyangwa se ukamera nk'ubabwiye ikintu bacaha nyene ubakankamira kubwa amakosa bakoze ugahita ubona amosozi aramanutse kandi uri kubabwira ikintu cyo nabawe ni kubagendera kure ubwo nyine ukimukankamira amosozi agahita atangura kumanuka uko narisokeje hanze ariko rikarakasa yarize bagatangura kurira dufate nk'urugero ushobora kumufatana igihanga ariko araryamana n'undi muhungu wamara gutangura ugitangura kubabona gusa ugahita ubona amosozi aramanutse kandi umufatiye mu cyaha ugahita ubona amosozi ubwo nyine arashororotse bene nk'abo ujye ubitondera cyane kuko burya nta keza kabo abagore cyangwa se abakobwa muri rusange nuko bameze amarangamutima yabo cyangwa se ibishobisho byabo burya birihuta kandi vuba vuba ico nk'umuntu w'umugabo ugomba ukimenya ntubona umukobwa umubwiye amakosa cyangwa se umufatiye mu makosa cyangwa se ukamubwira amakosa yakoze ugahita ubona atanguye kurira cyangwa atanguye kuyirakaza uzohita umenya ko ari ikibazo gihari iyi situation nk'izo ugomba kuzikontorora nk'umuntu w'umugabo pana kwitwara nk'umwana ngo nuko ari nk'ibyo mu bwenge bibaye ushobora kumufata muri cyo cyaha ndetse ugahita ubona umukobwa atanguye kurira ayo mosozi yitwa mosozi y'ingona ngo munzi impamvu barira
mukibafatira mu byaha nk'ibyo gusambana cyangwa se ibindi bikomeye babakorera, abagomba ndetse ko mubagira impuhwe n'imbabazi biciye mu musozi baberetse. Nibatangura kurira bakitwaza urukundo bakunda, batangura kurira mukumva mubumviye imbabazi cyangwa se impuhwe, ikabatera kubagira imbabazi mukabababarira. Ntaba muri kwigishwa kutagira imbabazi, oya, nuko kenshi ubusanga ari ingeso zabo, kuko nta muntu ashobora kujya gukora ubusambanyi bw'umukunzi wawe hama nyuma vyitwe ngo ni impanuka yabaye. Oya, nta mpanuka ibiraho pe, karika ibyo kubesha guteka umutwe n'iki ni kuri bo n'utwana toto pe barabikora kugira ngo ndetse ugerageze bumvire impuhwe, yamara kwiruka umenga wo mugira imbabazi nyene atumva nkubwire wa mugabo. Umugore ntuzomucira urubanza ushingiye ku majambo aturuka mu kanwa kiwe cyangwa se ushingiye ku musozi yabo, kuko burya amosozi y'abagore ashobora kukubisha akagushuka ugasanga uri kugira imbabazi udakwiye kugirwa imbabazi. Sasa muri baki ngo umugore cyangwa se umukobwa ntuze umucire urubanza ushingiye ku musozi ameneka inyuma ho gucumura ko cyangwa se ku majambo avuga inyuma y'ibyaha gukoreye. Oya, nubikora uzoba uri kuribesha cyane. Ahubwo nugomba gucira urubanza umugore cyangwa se umukobwa uzomucira urubanza ushingiye ku byo akora, bimuranga mu byo akora nyine. Apana ngo nuko yarize, apana ngo nuko wabonye asa n'ubabaye ngo ariko aricuza ibyaha. Oya, uzomushingire urubanza, uzomucira urubanza ushingiye ku byo akora. Umuzambanyikazi umumenye uko aratukana, umumenye uko, apana gushingira gusa ngo tujambo twiza kubwira cyangwa nuko yiriza. Oya, ibyo umugore avuga cyangwa isoko yiyumva uba ukwiye kutabyitaho, kuko bishobora kuba ari uburyo bwo gukoresha tu. Erega burya saa mosozi yose burya uba ukwiye kwitwarika no kwitaho ku mugore cyangwa umukobwa. Ikintu cya kabiri abakobwa bakoresha kugira ngo mwabagabo muri kunyumviriza mukore ibyo bagomba, cya kabiri ni ikihe? Icyo muri kubona guilt, cyangwa se baratuma wishinja mu mutima ukishinja ibyaha tu. Babigenza gute rero? Umugore abaze neza ko umugabo agira inshingano z'ubuzima kandi akanavyishimira bibaye ngombwa, kugira ngo ndetse ukore ibyo agomba umugore hari uko abigenza. Kenshi akunze gutuma ndetse wiyumva nkaho uri kwishinja mu mutima ibintu runaka ushobora kuba warakoze. Sasa kuri ingingo ya kabiri muyitondere, umugore ashobora gutuma ndetse wewe wiyagiriza ibyaha mu mutima. Urumva, kuguma wishinja biva n'ibyo wakoze, kandi ugasanga rimwe yarigezeho gufata nawe uri kumuca inyuma, nko muri telefone uri kwandikira n'undi mukobwa cyangwa iki, ako kandurira ko wowe akazokoma gakoresha buri munsi. Ati wamufatira mu kakosa gato wakoze, wagomba kumubwira umuhanura atereka reka sharega ndakuzi na niwe mugorotse, ubundi akagomba gushingwa kwibutsa bya bindi wakoze. Wa mukobwa mwaya agaca yagihe, wa mukobwa nyene ahagomba ku atuma wishinja umutima akagukoresha tu. Naye wasanga arikoreraga n'undi muhungu wamubwira ati ibyo nibiki, ahubwo ati ubundi niwe mugorotse, ubundi hosha nayo ko ndakuzi. Muri make buri munsi akamatuma wishinja mu mutima tu. Nabo ndetse babaho ahagomba atuma wiyagiriza ibyaha nawe bigeze gukora cyangwa ibintu bigeze kumubwira nyene. Niba ari umukobwa wigeze guhemukira nk'uko bisanzwe bajya bakundanye baravugana, hagera igihe rero wamufatira mu cyaha ati n'ubundi rega, cyangwa wamukoshereza gato akubwira ati n'ubundi ndabazi rega abahungu, ubundi noba mbaye wa mbere uhemukiye n'ubundi kusanzwe uhemukira abandi. Ugasanga buri munsi yamatuma wishinja ibyaha mu mutima bya hato na hato tu. Ibyo rero uzubigendere kure kazoba agateko kandi gakomeye cyane. Ikintu cya gatatu burya abagore bakoresha kugira ngo batume mukora mwabagabo icyo abagore bashaka, icyo nacyo ngo ni ikihe? Kwa kundi uyaga n'umukobwa akwikora akoreshwa ko nyine akukora ko bya hato na hato. Ibyo uzubyitondere cyane, ntabwo bikunze kuba bizima. Abafise icagambiri tu ntungana amajambo bero ukabona akaboko karaje, ngurabona uzi kuri bogari, uzi ko bimeze uko nuko ndashonje ro nkubwire, akakubwira ko ashonje mugaba gukora kubwo se urumva bagambiriye gose ukora umufuko umuhereza agenda mukayaga gukora ko akubwira ngo urabona amavuta yanshiranye, agukora ku matama, agukora ku bitugu, mu biganza, ku kaboko. Ibyo rero ntabwo kubyitondera.
ubundi yagukorakora ko hisuzwa iki si mushikawe ntacyo mupfana ubwo urumva gukorakora ko umwanya munini birangira bigenze gute ku mubiri umubiri ndetse birahinduka ukiyumva ukundi kuntu ku buryo yaragufatira nagize icyo gusaba ntacyo uhakana ntibikunda uremera tu byanka byakunda sasa buryo buca nk'ubundi numara kubona umukobwa rero mutangura kuvugana mukavugana amagabo akwikorakoreshwa ko uyo onye ni kumugendera kure cyane aba afise izindi ntego abagambiriye mwene ibyo iyo rindi teka mutwe gose abagore bakoresha iyo bakeneye ko ari cyo ngo bakwera mwa bagabo mwe mukayaga bari kubakorakora ko nyine ivyo ubukwiye kubigendera kure kandi kure cyane nta keza kabyo babe na gato ashobora gukoraho ku kiganza ku bitugu hehe ukayaga ari kuyikorakoreshwa ko nyine ivyo ubukwiye kuvyitondera pe kugukorakora ko burya nta keza kabyo mwa bagabo oya ubukwiye kumiyamati ndeka kandi iyo mitego ntukayiwira icyakaye naco rero burya numva umukobwa akomeje kurata amashimwe cyangwa se akomeje kukwemera cyane birenze urugero icyo bita compliment yaba kubira kuri boga amajambo meza ari yamuturuka mu kanwa amajambo yo kukwemera gusa uyo nawe uzo mwitondere umukobwa akwemera akarenza urugero ntagomba kubira amajambo meza gusa kwemera kurata uyo onye uzo mugendere kure pe abafise ibintu agambiriye ubu ni uburyo bakoresha bw'umwijima abagore bakoresha ndetse kugira ngo batume nta bagabo muyumva ko murenze nyine bavyita love bombing cyangwa se gutera igisasu mu rukundo nyine ukumva nyine ko watezwe muri aho gatego ku buryo uyo mukobwa buri munsi uzokwama ukuri uko ushoboye kugira ngo uyo mukobwa gushimishe ubu urumva nimba umukobwa yakwise bosi ari we muhungu w'ikinyejana ari we muhungu ndetse utwika gusumba abandi ufise ikofi ufise amafaranga gusumba abandi mugendana urumva se umunsi yagusabye 5,000 uwo mwima 10 20 kandi amaze kubira kuri bosi naho ugomba gose gutegegwa muri ubu bwiyemeza no kwemegwa ku buryo uzokora buri kimwe kugira ngo nawe umushimishe kareko aba amaze kwita bosi ibogari niki yamusanga n'amafaranga umuhungu yorira agiye kuyagura imyambaro izivyo kugira ngo bamwemere ko ari wazi gusapa ugasanga ya mafaranga y'umugambi ukuyashira mu bitagira umutwe n'amaguru tugasanga amafaranga yose yarashize kubera iki kubera kukwemera birenze urugero wowe urafise icagambire cyangwa se inyungu akeneye gukurako ibi nabyo bukwiye kuvyitondera ku mukobwa atangiye kukwemera birenze urugero kukuratagiza amajambo akwemera kuduza hejuru gushira hejuru biciye mu mvugo uba ugomba kuyitonda kabisa nubwo umukobwa akubuye nyine ko wahiswemwo ari udasanzwe bituma gose imva umutima kurenze bigatuma utegwa muri uwo mutego ku buryo buri kimaze gusaba ugikora tu none se uwo cikira ubugomba ndetse bivuze ko kwemera nyene ryakuzo yamaguhereza kutakora itamanuka ubu maze kugwa mu gatego iyo rero ukwiye kwimenya kare cyangwa gatano cyo kiva kiti nimba umukobwa akubwiye ati garagaza urukundo rwawe rero bari makati garagaza ko nkunda uyo nawe uzo mugendere kure wa mugabo wowe ushobora kuba ufise amafaranga cyangwa se ufise ibintu runaka nawe akunda iyo mukobwa mbwa ati burya umukobwa agiye nkunze burya nkora buri kimwe kubwiwe gacageregera akabona hari akantu ufise nawe akunda cyangwa se hari icyo agushaka ko warigeze kuvuga ko iyo ukunze umukobwa burya ukora buri kimwe kugira ngo umunezereze agahita akubwira ati rimwe warambwiye ngo umukobwa ukunze ukora buri kimwe kubwiwe sasa nimba unkunda rero bigaragaze ko nkunda nimba unkunda mpereza iki nimba unkunda ngurira iki nimba unkunda kora iki urumva muri make ni muri ya gahunda yagaragaza ko nkunda iyo mukobwa yarenda gusomborotsa ngo garagaza ko nkunda automatikima uba ugomba kumenya ko atari urukundo rumurimo wa mukobwa kubira kugaragaza ko nkunda uyo ntaba ari we uba ukwiye kumugendera kure cyane nta keza kaba kamurangwa ko pe abe namba abagomba ndetse yuko ukora ivyo we agomba yamaze kubira kugaragaza ko nkunda urukundo byo ntabwo rugaragazwa biciye gose mu byo umuntu atanga gusoya cyangwa se mu kwitanga birenze urugero byato na hato si urukundo rugaragarira abe namba sasa cya gatandatu rero iyo mukobwa atangiye gukoresha amajambo wamubwiye kera urumva akayagusubiza ko uyu mukobwa ndetse aba ari umuntu mubi uba ugomba kumugendera kure wa mukobwa gusubiza ko ya majambo nyine namubwiye kera ukabona abigusubije ko tu uyu mukobwa ukwiye kumwitondera cyane
wenda abakunanye baravugana cyane hari igihe usanga waramubwiye amabanga y'umukobwa wahemukiye kera n'iki noneho hagera igihe umukobwa akagukoshereza mugashwana kandi arafise amakosa agaca atumukana nshaka ijambo aterega n'ubundi naho umeba ndabizi niyo migambi n'ibiri kurapanga kumbeba erega sije wa mbere uzobubeshi oya sije uzobuhevye uri kurashaka yenda muvano yandi yogo nyende kugira ngo mpebeye none se naka nawe ntiwamuhevye uko nyine yamajama mubwiye kera y'umukobwa wahevye canke wahemukiye iki niki agahita bigusubiza ko tu n'ubundi sanze kabahungu muri abahemu nyene nanje ugomba kumemukira nko kwahemukiye naka akahita gufatira nuko umukobwa gusubiza ko amajambo wavuze canke ati ugasanga aramubwiye ati bigagiye musezeranye ndashitse asa ukagira igihe ukamusezerana ikintu wenda buryo bukabura agahita akubwira ati burya waravuze ngo burya ngo usezeranye urashitsa rero atitayeho bukene urimo canke iki oya bakavuga ati n'ubundi ni amajambo yivugiye shitsa rero usanga ni ikibazo nyine ya majambo mubwiye kira ndetse ugasanga nari ko aragarukana akayagukoresha kwa kugwanya umukobwa nk'uyu ndetse bukwiye kumugendera kure ntaba ari umuntu mwiza bajya abagore bazokoresha amajambo babwiye ndetse bakayagukoresha kuba kugwanya yaba ari amajambo babwiye gose akuranga wowe cyangwa se amajambo wababwiye nyine ibintu byawe bitakwiye kuja hanze ariko gose abikoresha bakabigukoresha k'ibiro ndetse kugira ngo bashe gukora ibyo bagomba abantu nk'abo ndetse bukwiye kubagendera kure kandi cyane